Nochi, televidente. Mi nomber ta Paloma Osorio. Bon bini bek na un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Awe nos ta bay cuminsa un sesion cu Belastingkantoor, Departamento di Impuesto. Y pa esaki nos tin un invitado den studio, señora Monica Brinberg. Welcome, Monica. Masha danki, Paloma. Bon nochi. Danki pa e invitacion. Sigur cu si. Monica ta un inspecteur di belasting. Y pa esaki, e ta papia cu nos un tiki di con belasting ta funciona. En realidad, nos ta papia awe di e responsabilidadnan mensual cu nos tin como persona. Dus Monica, kico ta e responsabilidadnan mensual cu nos por tin cu e Departamento di Impuesto? Ok. Paloma, ta lo siguiente, e ta de, e ta determinante pa sa kico e posicion fiscal di e persona en cuestion ta. Si acaso un persona ta doño di un negoshi propio, e ora ei e responsabilidad mensual cu esaki ta trece cune ta cu e tin cu haci declaracion na tempo di e BBO, BAVP cu BAZV. Tambe e tin cu paga na tempo y completo locual el a declara ariba e declaracion di BBO. Mester agrega na esaki si cu si acaso e persona aki, e comerciante aki ta cay bou di e areglo di comerciante chikito, esaki por trece cune cu e no mester declara nada. Pa hasi, pa por kai bou di e areglo di komersiante chikito, e persona, e doño di e negoshi propio mester hasi un aplikashon na Departamento di Impuesto. Tin vários kondishon ku e lo mester kumpli kuné. Uno ta pa 2023 ku e volúmen di benta no mag di surpasá 50 mil pa aña. Tambe ta asina ku e e no mag di eksplotá bienes pa ku e meta di por risibí entrada permanente. E tin ku hasi esaki mandando nos un petishon por eskrito, anto nos ta kontestá riba esaki. Si e tin un loke nos ta yama un beschikking, un KOR-beschikking, e ori e no lo mester hasi e deklarashon mensual aki i ni tampoko e no mester hasi esaki anualmente, kual tabata na 2022 un rekisito. Manera mi a bisa, ku e ta dependé di e situashon ku e persona natural ta den. Tambe ta asina ku si por ehèmpel e persona ku mi a kaba di menshoná ku tin un negoshi propio i si e tin empleado, tambe esei lo trese kuné ku mensualmente e lo mester deklará di meun forma na tempo i e mester paga kompleto i na tempo su aangifte, su deklarashon di loonbelasting i primanan AOV, AWW i AZV. Anto si nos ta kambia e situashon un poko di e persona aki, ban bisa ku por ehèmpel e ta un persona natural ku por tin negoshi propio òf por tin un kompania, pero tambe por ta por ehèmpel ami ku mi den mi kurá mi tin un apartamento por ehèmpel ku mi kier verhuur ku turista, esei nos ta yama verhuur di akomodashon alternativo. E ora esaki ta trese un responsabilidat mensual fiskal pa hasi e deklarashonnan na tempo i paga lokual wòrdu deklará en kuanto di toeristenheffing i BBV. Tur esaki naturalmente ta na disposishon di tur kontribuyente via nos Bo Impuesto portal, ku ta un portal digital ku bo por hasi bo deklarashonnan tur dia te ku 11:30 di anochi. Fuera di esaki, pasobra e pregunta tabata general ku bo a puntra ki responsabilidat mensual tin, si por ehèmpel un persona òf un kompania tin debe di belasting i e tin un areglo pa esaki, e ora naturalmente mensualmente e tin e responsabilidat einan tambe pa kumpli ku nele. Ok, si ta duidelijk mi ta kere. Ora ku nos ta wak esaki hopi biaha nos ta kobra un salario mensual. Anto for di ki entrada nos ta kuminsá paga belasting? Ok. Esei ta asina, nos konosé un suma liber den e lei di inkomstenbelasting na aña 2022, esaki ta 28.861, mi ta menshoná spesífikamente paso komo ku e plan di impuesto 2023 a kabi drenta na vigor, e suma liber aki a oumentá te na 30.000. Esei ta nifiká ku for di asina ku e entrada, e belastbaar inkomen di un kontribuyente surpasá e 30.000 aki, e ora i numa e ta bai paga inkomstenbelasting. Mester tene kuenta sí ku esei ta pa spesífikamente inkomstenbelasting i e no e primanan AOV, AWB i AZV, pasobra pa esei sí no tin un suma liber. Dus esei ta hopi bon pa tene kuenta ku nel. Ok, sigur ku si. Ora ku nos ta wak nos entrada, tin sierto kosnan reglá den lei i reparatietoeslag ta un di esaki. Ken ta bin na remarke pa e reparatietoeslag aki? Ok. Ta asina ku tur empleado ku ta traha den sektor privá ku tin un sierto entrada, pa 2023 esaki ta stipulá di minimumloon ku awor aki nan ta na 1893,40 te ku un entrada bruto máksimo di 2500 florin. Ta asina ku e tin sierto kondishonnan sí, ku riba e formulario ta hopi duidelijk ku bo por yena i bo mester yena, ku ta bisa por ehèmpel ku bo ta bin na remarka si por ehèmpel bo no ta risibiendo un penshun por ehèmpel di SVB. Pakiko no? Pasobra ya kaba SVB ta otorgá e reparatietoeslag na esnan ku tin derecho riba riba penshun. Kisas tambe ta un bon momento pa remarká ku den e Belastingplan 2023 a oumentá e reparatietoeslag pa esnan ku ta risibí penshun ku 45 florin, dus awo en bes di risibí 125 pa luna ta risibí 170 pa luna. Kon nan ta hasi, kon nan ta apliká pa e reparatietoeslag? Nan por pidi nan empleador pa duna nan e formulario aki pa asina yena esaki i entregá esaki bèk. Si pa pa kualkier motibu nan no risibí esaki for di nan empleador, e ora nan por baha òf download e formulario aki for di nos wèpsait, yena esaki i entregá esaki. Ta ta hopi importante pa menshoná si ku e ta algu ku mester wòrdu yená promé ku fin di yanüari tur aña. Si akaso durante aña bo kuminsá ku un empleo òf kisas bo a kambia di empleo, asina ku bo kuminsá, e lei ta trese kunele ku mester apliká pa esaki promé ku fin di e siguiente luna ku bo ta in dienst. Dus si por ehèmpel bo a kuminsá awor na mart 2023, e ora mester hasi yena e formulario i entregá esaki promé ku fin di aprel. Ok, mi kere na final di dia nos nos ta papia di impuesto general, no? I bo a menshoná algu importante, un penshonado. Kiko ta e obligashon mensual di un penshonado ora ku nos ta papia di Departamento di Impuesto? Ok. Un penshonado ta atrobe e posishon fiskal ta determiná kiko e responsabilidatnan di kada un di nos kontribuyentenan ta. Si ta un penshonado ku ta biba di su penshun so i ku no tin debe na Departamento di Impuesto, Eigenlijk e no tin niun responsabilidat mensual serka Departamento di Impuesto. Pero nos tin naturalmente tambe penshonado ku tin un negoshi propio. Esaki e por ta un komersiante chikito, pero kisas tambe e por ta grandi sufisiente ku e no ta kai bou di areglo di komersiante chikito. Si akaso e e ta un komersiante grandi, dus ku no ta kai bou di areglo di komersiante chikito, e ora e mesun responsabilidatnan ku nos a kabi menshoná awor, dus esaki por ta Entregá e deklarashonnan di BBO, BAVP, BAZV i loonbelasting i primanan na tempu i paga na tempu i kompleto tambe lokual el a deklará riba e e aangiftenan. Dus esei pa pa bisa pa lokual ta e e responsabilidatnan mes i naturalmente si akaso e penshonado aki kisas Ta biba di su penshon so, pero e tin un debe ku kisas el a akumulá durante añanan. E ora ku e tin un areglo pa esaki, e ora su su obligashon mensual, su responsabilidat pa ku Departamento di Impuesto ta pa kumpli ku e areglo. Ok. I ban bisa nos ta wak e mensualidatnan aki, no? Kiko ta pasa ora ku nos tin un inkumplimiento den esaki? Tin algun buta? Tin un konsekuensia? Kon esaki ta funshoná ku Departamento di Impuesto? Sí, Paloma. Nos ta wak lastimamente hopi biaha ku e multanan ta keda akumulá pa falta di kumplimentu ku nan responsabilidat. Manera mi a menshoná, responsabilidatnan t'ei pa entrega di deklarashon na tempu, pero tambe pa paga lokual a wòrdu deklará na tempu, pero tambe kompleto. Dus no un parti chikitu, pero kompleto. Pa kada obligashon eigenlijk nos por impone un multa. Esta dus si no entrega e deklarashon di BBO na tempu, por impone un multa di e, ban pone, nos ta kohe ehèmpel yanüari 2023, si nos no a entrega esaki na tempu, Departamento di Impuesto a base di lei por impone un multa. Si fuera di esei nos paga lat tambe òf nos no paga kompleto, Departamento di Impuesto basá riba lei tin e outoridat pa imponé multa p'esei tambe. E multanan por varia masha hopi mes, e por kuminsá, e por tin un mínimo di 125, pero e por akumulá i e por bai te ku 10,000 florin, dependiendo tambe kuantu biaha eigenlijk a entregá lat òf a paga lat òf e suma eigenlijk ku a paga lat òf no a paga at all. Dus esei tin hopi variashon den djele, pero e ta un e ta piká si ku tin biaha bo ta akumulá un debe di belasting pa innesesariamente paso ta e boy portal ta hopi fásil pa usa, dus semper por hasi deklarashon na tempu i e pago asina ku bo hasi bo deklarashon bo ta haña bo betalingskenmerk anto ku esaki bo por hasi bo pago di di mesun forma hopi liher. Dus e Nos ta pidi naturalmente pa tene konsiderashon ku e outoridat ku Departamento di Impuesto tin a base di lei pa impone multa si no entregá i no paga na tempu. Siguramente kere ku un but òf un multa ta algu ku nos tur kier evitá. Dus awe nos duna danki na Monica. Otro siman nos ta bai sigui ku e seshon di belasting unda ku nos ta e papia di e responsabilidatnan anual ku kada un di nos tin. Ku esaki televidente nos ta sera e seshon di awe i deseando kada un di boso un felis anochi verder.